No na pawlpi in na church service en kik lo hi leu cin kuan en ding? Dam maw lawmte, tuni ko kawmna uh pan hong muak ung. Kei ka min Bawbawih hi in, hih ka co-host a min Pastor Sing Bawi maw. Tukal bang thu en nuam i le? Mikangten digital evangelism a cih hi na maw. Hih pen ei tu hun cianga online thugenna tampi tak kinei ai ve. Pastor te thugenna ai zong i hun bawlnate pen live kikhah zel cih dan maw. In hih pen online pana Bible study khawng om. Hihte pen a hoih pen bang hiam cih tua ko muhna, ko theihna ciangciang tawh kikupna khat mate hong hawm sawn nuam cih hi ei a thu maw. Tua pen tuni i thu. A hiang i kipat ma thulu khat ka ge, ka pulak nop pen spiritual retreat maw. Ei pau a bang kici a le? Spiritual retreat, ken zong thei lo. Okay. Ya, comment a thei te na sak leu cin mate. Spiritual retreat i, tua pen spiritual retreat i cih bang a hia? Nang keng dong maw? Okay. I, hih ciangah ei le Pasian i kinai zawk nang hih dan khat maw. I nuntakna pongman na sem biakinn pai tua dana i hihte pen khawl dingin retreat ciang pen a dang tuam khat hih ding i hih ngei loh khat maw. Tua dan kei khansa dan nang bang ci sa? Okay, ken hih dana let ding kai ve. Spiritual retreat i cih pen ei tun nasem bang lo kikhawm tai kawikawi buai mahmah maw in. Spiritual retreat i cih pen bangmah ngaihsut dang nei ngiat lo ding in, i sep ding teng i bangcia dang ngaihsun lo ding, nai thum nai li sung ei guaka tu viuveu ding, Lai Siangtho tawh, laibu khat tawh maw. In ei le Pasian bek, aw, hiah zekai kha leng, aw, tua ci kha leng, ci dan tuate lunghimawh i neih loh hun ahi dia. Tua dana hun a tuam vilvela Pasian a dinga i piak theih ding maw. Tua khat hun ci ni ei, tua spiritual retreat. In hih takah i spiritual retreat i cih pen thupi ka sakna pen ko ka sang vua khat vei hong hih sak e. In zingsang nai 8 a kipanin nitak nai 5 man maw. In tua pen hih dana tu in Lai Siangtho simin, aw, Pasian in hong gen nop bang ai tam maw ci dana ngaihsun in. Nuam mahmah ci ni ei, i Pasian hong hopih i ding hun kipia maw. A tamzaw thu i nget cianga en i deih Pasian kiang gen e. A hiang Pasian thu ngaih ding hun kinei lo. Cause i hih ding teng khempeuh in hong ngak ai ca maw. A hiang tua retreat ciang. Mangpa zong retreat a khiatna, like, nung kik, like, pai kik. Retreat cih cianga step aside. Hih takah na sep pen step aside. Hih takah nang na buai laitak pen paikhia pak, ina tawlnga pak maw, tha la pak mate, a thu a pen Sabbath pen zong retreat ding hi na, a hianga Sabbath ni pen ei i Pasian biakna tawh kibuai lua in mate, Pasian a ding khat veivei ciang hun kipia kha lo thei cianga. Kei bang vei ciang ka khansa dan ka hih tam zaw e, Sabbath ni ciang ka se. Hih teng a pai, wa ta pai, ya la sa wa hih, ci dan a hih pai cianga. Okay, tua le gen, tua thulu tungah gen nop dang om nai kei la, mi khong advice, like, hih ciang hi le cin, you know, khangto thei spiritually, kha lamah khangto thei, Pasian tawh kinai zaw thei cin. Kong hanthot nop ci ni e, kong hanthot nop pen no pawlpi ah, ai kei zong no inn ah, ai zong na thuneihna na ci ni e maw. Hih bangcia hun khat, bangmah hi lo ding, mawk hi, hi ci tu ding, Lai Siangtho tawh hi dingin, hih Lai Siangtho mun hi teng, hi teng, hi teng sim dingin, a gen nop bang hiam cih ngaihsun ding ci dana hun na koih tuam khat nei lecin mate, na innkuan a ding ahi phial zong, na innkuan pen, okay, hih nai khat sung pen Late 23 sim dingin tua ngaihsun ding. In hih nai khat sung phone khoih thei lo, computer khoih thei lo, TV bang lo hih lo ding maw. In tua pen nai khat na man uh ciang pai kikaikhawm kik ding in a, tua khit ciang no na ngaihsut dan, na lungsim a om dan thute kigen ding cih dan khat hih sin leu cin, hih pen innkuan in zong hih thei, lawm ten zong hih khawm thei, tua lo na pawlpi in zong hih khawm thei maw. In hih pen khat na hanciam sin un cih khat hong gen nuam ing ei. Kha lam Pasian tawh i kikal hong kinaisak zaw ding hi, mate. Okay. Tua leh gen ding dang om nawn kei a leh i tukal thulu lamah pai ni in maw. Digital evangelism. Online tawh Pasian thu pulakna maw. In tua leh nang muh dan bang hi leh bangte hih leng mite tam kingah zaw thei ding? Na theina, ngasa hi lo. Ngasa beng nuam dan bang hi lo maw. Bang dan zang leng mite ngah thei ding? Ci nang koi ci muh? Okay. Hih pen a nga man ding bang hi leng, tu hun ciang tua a tam man penpen ding ci ni na maw, tua pen bang hiam cih leh tangthu ahi ve maw. Thu khat peuhpeuh na gen ciang tangthu gen in gen lecin mi tampi in ngai thei, za thei zaw ding. Tua hi ciang a Pasian thu na gen phial zong, thu dangdang na gen phial zong, koi dan a tangthu a koi ci gen thei ding maw. In hih pen na church omna ah na thugen pen tangthu bang a gen ding, mite in zak nopsa mahmah thei ve. Ahi hang online pan a hong ente a ding a tangthu tawh na kibang kei leh, tua pen na omna mun ah a zak nop hang online pan a lem lo thei. Mate. Tua hi ve hia i gen nop maw. In online a ding pen i sep dan, i hih dan a tuam khat ngaihsut kul hi a ci hi hang e. Okay. Tangthu. Okay. Nang bang cia hia, bang a na sang naupangte na hilh laitak khawng e, nang bang cia thu dang en lo ding kim lai. Facebook na hi ci thai hun khong om ding ai ve, sang naupangte thei lo kal ci khong. He, om mah. Nang bel hi kei ni cia nang sangsia hoih hi lo ya. He, kei sangsia a hoih pen, a siam pen, a pil pen. Tua cia, tua na Facebook khong mawk thai lo ding maw. Mawk thai thai. Bang hanga hi Facebook khong thai pen nuam deuh se a? Ka mawh bang hi leh, i lawm i theihte, tua mah Facebook i lawm in amau thu lamdang a post, man khong a post ciang, tua in dopamine, tua in, bang le i lungnopna, na theina, lungnopna ang khan sasak in tua pen en a delh delh, na theina, kua kua i zong. Khatvei ciang mi ten Facebook tawh, tua teng a ngah, khatvei ciang a hoih loh hang zu khong za khong tawh kingai maw, in leitungah ei tua a delh. I ciangah Facebook khong mi tampi tu bang hiam cih leh tua in i lungnopna khansana pia i ciangah. He, tua i ciangah hi pen ei i thugen dan en leng maw. Tun hiah themkhat ong kamtam sin ning aw. I tanglai hunate amau thu ngai thei ve. Tu hun ciang kuaman thu ngai zo nawn lo. Minute tun maw lamdang, a lamdang bel lamdang kei na. Nai minute 30 thu gen ding ci leng mi pawlkhat ten sau lua ong ci ta. Minute 25 hoih ta ong kici maw. In tua ma, tu ma kum 5 lai khawng a pen minute 45. Tua ma kum 10 lai khawng a pen nai khat. Tua ciang i nu le pate khan hun lai bang hi leh, aw, nai nih nai thum a kilamdanna banga maw, in hih pen ka sin kha kai ve. I tanglai huna pen amau banga le radio maw, in radio bek ngai thei. Tua hi cianga thugenpa in zong a thugen cianga radio dana tawh kibang. Amau a inn ah radio nai nga, nai guk, nai sagih a ngai hi lel ahih cianga kikhawm a hong pai cianga siapa nai nih nai thum a pau hang radio ngaih banga ngai in poi lo maw. A hianga tuhun cianga pen miten radio hi cia en bangmah sem lo i mawk ngaih om nawn lo ei ve. In i tun tu TV khawng hong om maw. Tua bek tham lo a hih game khawng om ta e. Game te a pen i et pen a en bek hi lo, a et pen en tangsak ta e na cina. Cianga hih pen en mawk et a mawk tut a i hi ci om pen kuaman zo nawn lo. Cih khat ahi ve. Tua banah tun social media te khawng om maw, mi khat peuhpeuh in a gen nop le a gen nop bangbang gen, a khah nop le a ut khah, a ut teng khah maw. Tua hi cianga siapa thugen bek tawh amau lem nawn lo in, tua sanga bangcia a mipi ten zong, mipi a khangno zaw deuhte bang hileh a diakdiak a gamtang nuam e. Tua pen tangtawnga thugen dan en zom suak e maw in, tua hanga ema lunglut zo lo. Hi mah zong tangtawng lai-a i ei lungnopna hong pia tun bang social media te om in kidem e. Social media el zen om ahih cianga kidem e maw, koi in lungnopna hong pia pen. A hiang tua tangtawn lai-a radio bek om ahih cianga radio i a dempih ding om lo. Radio a kei le na lawm na giang paupau ding khat. Hi le na hiang radio pen nang na paipaina tawi thei e. Ahih cianga i a kidem i om lo. Hiang tun hi le kidempih om maw, like Facebook. Radio dan a dang om lo maw. He, a dang. Tua dana hong khansa experience hong pia ding a dang om lo. Hiang tu lam sang ciang experience hong pia thei, hong pia ding tam el zen ahih cianga zong ni focus ding haksa maw. Tua le online i hih ciang Bible study na lak ding maw, ahih kei le i church service lak ding maw, ciang nang koi ci khansa sa? A thu a bel i nang zong i hih Mikangte khawng amau online church khawng nang na en ngei na, mi hih dan. Hia Mikangte khawng a hih dan. En ngei mah ing. Hoih na sak tuam a om na. Pawlkhatte, oh, hih online a hih dan siam e na cih. Oh, hih online pen lemlian kei na cih khawng e. Online cih sawm ve hang mi ei i pumpi tua tengah a om a, a en lo liang, lian bek hin a dang teng khempeuh kibang lele na theina. Na theina, nang na pumpi om a en, ahih kei le om lo a en, na muh kibang a, sisinte kibang ahih cianga ken. Okay. So, ken kei ang gen leng, ka gen nop dan tel zaw deuh ni teh. Hia bang a le Breath of Life, Breath of Life TV kici hi cing. Oakwood Church te maw. Amau a church uh hih dan pen in person a, a phual a omte a ding pen a tuam, online a te a ding a tuam hih thei uh ahi ve. A thu a bel hih pen amau sum tampi tak nei in a, camera tuamtuam, computer bang lo tampi tak a set nei ahih cianga baih zaw deuh maw. In tua pen hih a sensang penpen tawh hong genteh leng, amau a program a kipat nadinga a phual a omte a dinga pen hileh a mite tuta, thugen ding, lasa dingte hong kipeipei, hong kahto, hong bang lo hi nia nua maw. Tua pen online a dinga pen etlawm lo e. Na cina. Tua hi cianga online te a dinga pen tua hun laitak video khat gingsak, thugenna a record sa khat play maw. Okay, okay. Hileh ei online a te a dinga nuam e. Tua pen ahi a, a phualte pen amau a ready lian uh cianga a video phiat, a video pana thugenna tawh zom lian e. Thugenna tawh zom lian ciang ei pen Hiah online a i hih hanga pen, aw ei online hin a hia a phual a om lo hi cih dan tawh ong feel sak lo ci ni maw. Hih pen bang cia a video tawh a thugenna tawh ong hih lianlian in tawh hih cianga mi a hih ci kileh laitak khawng pen amau video a play, interlude a cih khawng a tuamtuam nei ve. Tun banga sermon thugen ding bang ci o. Amau a hih khat uh pen lamakaite hi lo, special music ong kah. Special music mi tamai cianga a kumsuk ding le pastor pa ong kah toh ding kikal bang hun awng ai cianga maw. Hih hun sung pen setkan 5 maw, setkan 10 maw video khat gingsak in, tua pen in thugenpa thulute ong theisak, ong genkhia ci dan e. A sensang penpen ci ni e. Tua khit cianga a service teng khempeuh a man khit, a phual ah tawpna la kisa mate, tawpna la sak khit cianga, hia pawlpi pawlkhatte bang en leng tawpna la khit cianga announcement khawng hi ven maw. Tua announcement khawng a hih ciang tua khat ziau ding e. Khat ziau online a ten tua kisam hi lo i cia maw. Khat ding ina amau a pangah studio khat nei, a studio mi nih tu, tua mi nih tegel video ong lak lian in tua taka mi nih tegel in, hei, tuni nong kikhop lungdam mahmah ei mate, hia thugenna zaknop na sak bang a hia, thupi na sak cih dana online te tawh kizom e maw. Hih pen a in person a phual a omte a man khit cianga online a omte tawh kizop nadinga tua video khawng hih cih dan. Tua dan khawng a hih thei bang hi leng, online te zong kilutsak thei ding ai ve a thu dana maw. In tun en a vante a nei lo bang hi zenzen leng bang hih thei ding, bang koi dan hih thei ding hiam maw. In tua pen hi leh Cleburne First a cih pawlpi khat, tua taka bang amau hih dan set nengneng a dang bang nengneng nei lo ai cianga, a church program uh pen laih vet, a church program uh laih vet ina, tua pen i bang cia a zingsang a sep ding a hih ding teng khempeuh hih khol uh ci ni e. Live khah ding pen 11 le lang maw, 11 maw cih liana kipan uh ai ve. 11 le langa, 11 le minute 20 khawnga a pastor pa hong ding to ta. Hih ci din ina, hei, no dam maw, na vek ua, koi ci bang ci a mipite themkhat ho khum pak e. En to ina, a tungah media te ready ei a cih lian ciang a live hi ta i ciang maw. A live cianga, hello, welcome, ci kik e. In a live te a dinga, dam maw, nong pai thei lungdam ei ci a, a veka a service pan uh maw. Tua hi cianga a service teng khempeuh a man uh ciang themkhat khawl live khaksak phot. Tua hi ciang, okay, tun cin amau a in person a hihte uh, announcement ai zong bang ai zong amau zong kik uh ci dan e. In live a khah sung pen amau tomsak liklek in hoihsak mahmah in, welcome khat om, thungetna khat om, lasakna, sermon tua hi ziau. A dang nengnengte pen hih teng pen koih khawm vet in, a dang nengnengte pen hih ma maw, hih khit maw, a koih tua hi leh hih pen live kipan khak man ci dan a hih theih dia bawl e. Tua hi cianga i live, ka church service pen live khah nuam ing na cih leh live a khah ding a lem ding a maw, na church service khel vet ding. Na church service sungah gamdaihna khawng a om ding leh tuate pen mun dang khat ah nawl khin dingin tua dan a bawl vet ding cih khat ai ve. In tua dan a hih lo a na church service na khah meimai leh mate, hih pen na lungkim nadinga na khah hi na, hamphatna khat zong om lo. Hamphatna khat zong om lo, bang hang nang zong, kuaman tuate en lo ding, bang hang kuaman tuate en lo ding, nang zong na et lo tia. Hi lo ia. No ia pawlpi live a service teng khempeuh a khahte in na church service uh a en ngei kua om maw? No na pawlpi in na church service na live kha uh en lo hi leu cin, en kik lo hi leu cin kuan en ding? Hi lua kisa, ka gen nop khat i church service, tua nang nong gen dante pen TV te kha, TV a khong a channel khong ka na kha ziau ciang maw, tua biakinn dang ten tua dan hi in, i tun nang na gen ciang in me, tel huai e maw. In i ei i biakinn te khat vei ciang ka et ciang e. Skip, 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 skip. Bang hiam cih leh i na gen dan mah banga tut, amau la sa khin. Okay, tun mite, lasate a tutpha va tu, mi a la, mi a dingte. Tua na extra minute. Gamdaih hun tam lua maw. He, a kisam lote, a post ten na khat ziau le, ei a en ten tua na skip lo ding. A hiang, ei en nuam luai cianga, i skip hi na hia, a taktak a miten a en, et huai khol kei le amau a taisan ziau ding e maw. Tua dan a online lian pen gamdaih hun pen kitaisan ziauziau e. He, tua hi cianga, he, tua gamdaih hun tawm theithei maw. Online a ding. Hi mah, tua pilvai. Tua le, oh, tua, ken ding ngam na. He, tua ciang, thu khat leuleu ah. Oh, ko ka live khah uh pen maw, ka khah laitak uh, mi in ong en nuam leh, amau ong et dinga a khah hi ung, a ci pawlkhat om ai ve maw. Ina tua pen bangci dia, he, hia, en i khah laitak pen, oh, tua gamate, tua state ate in zong ong en nuam ding ai cianga tua hanga khah hi hang, ci. Ahih leh, ka dot nop hi ai ve, number khat. Live na khah ciang, na khah laitaka mi bangzah in ong en a maw. Pawlpi tamzaw pen, a en pen bem ai ve, i khah lai. Maw, bang hang hiam cih leh, mi tam, midang ten zong a khah vive hi leh lai cianga a thu a. In, a hiang a en khat le nih a om a, oh, amau a ding khah nuam ing na cih leh khah le lo. Mate. Ahi hang, hih na khah pen, na khah na man khit ciang phiat lecin hoih zaw. Maw, hoih zaw. Bang hang hiam cih leh, hih nang nei dingin live huna mi pawlkhat in en dingin tua khit ciang kuaman en nawn kei leh hih pen, na YouTube bang lo a khan, khangto lo ding, khangto sak lo ding. Midang in en nawn lo ei cianga tua pen, oh, na channel pen kuaman en nuam kei ei cih pen YouTube in thei dingin ah, mailam hun ciang kuama thak lak lo ding ai ve. Tua hi cianga hih pen, na live laitak mi in en nuam ei cih na hi leh khah, na man ciang phiat tun. Nung deuh a ka theih khat pen, YouTube ah i khah cianga, tuni bang a khah hi leng zing ciang pai kik din ki edit thei ve. Tua i edit cianga pen, hih a tom teng maw, lasakna, thugenna, tua ciang khat lian dingin khah kik ding. Tua pen a YouTube sungah kihih thei ve. Tua na bawl dingin ah, tua thugenna lian a tom a, a tom, lasakna le thugenna lian a tom kimkim khah ding. Tua lo na live stream pen sel ding. Ci dan, tua bel ka recommend zaw ai ve. Okay. Nang e, he, tua dan, na muh dan khong om na? Ken ka gen nop, tua na cih mansa ing, miten a thupi lo nate extra te maw, tuate lakhia ziau in TV a zong et, tua dan ciang et huai e maw. Et tak i hun a bei lo tawh kibang. Na thei na, like, en amau, minute 1 amau lasa, tua khit ciang lasa khit ciang mi pang pai in, tua khit ciang a nate pen a piang setset ciang i lungsim khat a. Lian lian maw. Tua dan in amau a hih dan siam, bang ci leh amau a taktak a tua dan zong hi khol lo thei maw. Tak leng. A hiang TV a en i etna ciang nuvo, nuvo in hi khit ciang hing pai in, hi khit ciang hing pai in. Tua dan te khong kei bang media lam ah hih khol lo ka ca tua dan khong ngaihsun khol lo. A hiang i bang a le online ah tua dan a mi maw nga dan a i beng nop ciang tua dan te thu i ngaihsut kul le maw. Ai ciang a tua dan ken thupi sa ing. He, hi pen i bang cia online a maw. Digital evangelism i ci online tawh Pasian nasepna na hanciam nop uh leh tua i cihna hi na. Hi pen i bang a pawlpite in bang hang a live khah na hia? Ai ve. Maw, live na khahna a hang a om kei leh a mawk na pi e. Ci lo maw? Oh, ko lungkim nading hi na cih leh, okay, poi lo tua bel. Mate, na ut bangbang in kha o, poi lo. In, a hiang a, oh, khangto nuam, mite in i Pasian thu za leh thei nuam, Pasian nasepna khat a ngaihsun hi a ci na hih leh. Tua i gensa dan live khah ziau hi ci camera koih ziau tawh lem lo ding. Tua banah hi dan a hanciam nuam hi lecin maw, sep ding tuamtuam tampi tak kisam ai ve. Mate. Sep ding tuamtuam tampi kisam ai ciang a hi pen a hoihna bang a na khangnote kizang thei. Tulaitak na pawlpi sunga khangno tampi tak bangmah sem lo omte tavuan kipia thei. Tuate semsak ding, hilh ding semsak ding. Tua hi leh pawlpi khantohna zong hi pah. Na ci na? He, hi mai. Okay. Tua leh gen ding nang, a tawpna in gen ding dang om lai na conclusion ding. Kong dot nop khat maw. Tun nang pen Zomi dang om lohna ah om ding na. Bible study nang deih. Ahi hang, na gei a Bible study pia om lo, pastor zong om lo maw. Tua hi leh Bible study pen koi dan lemsa pen na, Zoom pana Bible study ing kipia ding lem maw, YouTube pana Bible study nang en ding lem maw, ai kei leh tu hun ciang hi mi pawlkhatte in i online course ci maw, in online pana i zuih theih ding Bible study om ding in a video en zel ding, dotna dawnna ci khong om zel ding ci dan. Bang dan Bible study lemsa pen na hia? I ken a kumkum tawh mu ti saing pan. Khangnote a ding le uham zaw deuhte a ding dawng le. Okay. Khangno zaw deuhte bang hi leh i hi online social media cuan le laih ciang a i A tak a khah ziauziau ding ti. He, a vekpi a khah ziau thei. In tua khit ciang a amau note te la thei maw, Bible study hih ciang note kauh thei. Tua khit ciang a upate zong Facebook ah tung thei limlim leh maw, na khempeuh Facebook ah ki upload thei le laih ciang a tua teng pan senpi thei in teh. A hiang Facebook haksa gawp kei, a hiang haksa le zong thei lo. A hiang ken Facebook na khempeuh tin lel le ken senpi pen veng a. Okay. Hi Facebook a Bible study ten lian leng amau a et bek en in a hiang a, a simna a bangna pen haksa sa. Tua pen zong lem lel ding sa maw nang? A simna e. Ka cih te maw, Bible study i cih pen, hi tui kiphum nuamte bang Bible study kipia hi ve. Tuate pen bang Facebook a pai dingin, oh, hiah i tuiphum nading Bible study, hiah Facebook, hi YouTube, hi teng hi, Facebook video hi teng hi teng na en o ci ding. Tua dan lem sa maw? Ken lem sa leng nge, bang sia le tua Bible study hih ciang lai dal i zuih khat om ahih ciang a maw. A pawhchah ten mi khat in en ding hi cih ngaihsutna lungsim tawh hih ciang a pai dingin zui le a en khat ten zong zui kawm thei in i a lai kibang peuh le maw. Ken kei bang senpi sa la leng. Ok, ok. He, tua hi le i he hiah online a hong en ten zong maw, i Bible study pen koi dan lem pen sa na hi uh hiam? Na siapa in Bible study hong pia thei le tua bel hoih pen mate. Ahi hang siapa lem lohna khatah bang a dang lemsa pen bang dan hi le hoih ding cih tua nong gen nading uh hong ngen nuam ing ei. In hih pen no hoihsak dandan maw? Facebook ah na cih uh leh hoih, YouTube ah ahi zong bang ahi zong tua na cih uh leh tua pen ko hih takah ei i Zomi pastor teng mate ko na hopih dingin ah ei guai, i pawlpi mite in Pasian thu sin nuam, amau hih dan hih dan deih hi ei ci-a ko zong thu na gen sawn thei maw? Tua ko na gen sawn dingin, tha na pia dingin, tua hi leh siate in zong, aw, pawlpi mite in Pasian thu thei nuam maw? Aw, video kisam maw? Lai kisam maw? Mate, tua pen amau hong bawl dingin, tua pen pangkhawm a hong hih le uh, tua no koikoi na om zong, bangcia Bible study na deih le ngah ding, prophecy thu na theih nop le zong a baih ding cih khat a mate. Tua khat, hih i online pan Pasian nasepna hih cih mawk gen hi nawn lo dingin ah, pangkhawm ding, koihkhawm ding cih khat maw? Cih tua dan khat hi ei i ngaihsut dan. Ok. Hoih leh, gen ding dang om kia leh, tuni tukal ong en, ka thugente ong ngai lawmte tungah ka lungdam ci nuam maw. Tua khit ciang mai kal ciang ong pai kik thei dingin ong lamen ing ci nuam. Ka lungdam. Hia, ong tom pian tak kibang maw, hiang hih pen nai lang cing khin ta e in. Tom kik sak ding, limsak mahmah ding, ciksak mahmah ding, tua hi leh a kal khat khit kal khat zom kik zel ding maw le. Hello dia, ok. Ci ni ei le maw, i vekin lungdam peuhmah ngei.